Therefore, since we have been justified through faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ, through whom we have gained access by faith into this grace in which we now stand. And we boast in the hope of the glory of God. Not only so, but we also glory in our sufferings, because we know that suffering produces perseverance, and perseverance, character, and character, hope. And hope does not put us to shame, because God's love has been poured out into our hearts through the Holy Spirit, who has been given to us. My Savior, Redeemer, lifted me from the miry clay. Almighty, forever, I will never be the same, 'cause you came in from the everlasting to the world we live, the Father's only Son. And you lived, and you died, you rose again on high. You opened the way for the world to live again. Hallelujah, for all you've done. My Savior, Redeemer, lifted me from the miry clay. Almighty, forever, I will never be the same, 'cause you came near from the everlasting to the world we live, the Father's only Son. You lived and you died, you rose again on high. You opened the way for the world to live again. Hallelujah, for all you've done. And you lived and you died, you rose again on high. You opened the way for the world to live again. Hallelujah, for all you've done. You came in from the everlasting to the world we live, the Father's only Son. 'Cause you came in from the everlasting to the world we live, the Father's only Son. And you lived, and you died, you rose again on high. You opened the way for the world to live again. Hallelujah, for all you've done. You lived, and you died, you rose again on high. You opened the way for the world to live again. Hallelujah, for all you've done. Hallelujah, for all you've done. Hallelujah, for all you've done.
to your hand. I commit again with all I am for you, Lord. You hold my heart in the palm of your hand, and I am yours forever. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing with all I am. I walk with you wherever you go, through tears and joy. I'll trust in you, and I will live in all of your ways, your promises forever. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing with all I will worship. I will worship you. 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 I will Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing.
Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sleep. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sleep. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing with all I am. John chapter 20, verse 22. And with that, he breathed on them and said, "Receive the Holy Spirit." Imbag ngal daw kanya ti aming kakabsat, madaydawi ti Apo. Aduman kakabsat, dagitihan nga napipintas nga news nga naala tayo ti dayto nga week, nga pa-check nga intorong na tayo latay ti Apo, ti dayto nga gundaway, tapno ti kastakat, makapaghadal tayo kadagiti sa ti Apo, kan mataraunan dato spiritual nga, biyag tayo. Itititulo iti adal tayo ti dayto nga agsabak, at may papanlata iti kada ni Kristo kadagiti na mati. Kat dayto man kakabsat iti makabulanan nga adalan tayo, and if no nalpas mo iti naglabas nga talong alawas iti panangdengeg iti dayto nga mensahe, congratulations tatay iti graduation na kakabsat, dayto yan iti maudi nga puntos, iti adal tayo may papan iti kada ni Kristo kadagiti namati. Iti teksto tayo masarakan iti John chapter 20 verse 22 ket kunana, iti masaunan daytoy sinang-awan na ida ket kunana awatan nyo iti Espiritu Santo. Kadagiti naglabas nga Domingo, naadal tayo dagiti agdudumang nga puntos may papan, iti kaadda ni Kristo kadagiti namati. Umuna, nangiyag iti pamindisyon. Naadal tayo kakabsat nga, dahito nga bindisyon kat may papan, iti kapya nga insagot kanya tayo iti Apo. The what and the why, kakabsat. Anya? I hope nga malagipipay kano dagiti notebooks yo, dagiti kumakabsat iti adangay nga ilista tayo, kan adalan tayo iti tumunggal, aldaw tapno iti kasakat, dagiti laang kinapudno may papan kini Apo Jesus, iti mangpuno kadagiti puso tayo. Iti may kadwa kabsat nang ibati iti pamaneknek. Okay? Kompleto nga pan nakaisalakan kan rago, bayat iti panagtultuloy tayo kakabsat, iti inted kanya tayo ni Apo Jesus. Iti may katlo, iti topic tayo di last week kakabsat, nang imando iti paubra. Nga nadakamat tayo di last week, iti kinapateg na kakabsat, iti panangiburay tayo kumakadag iti saw iti Apo. Kat iti dayo tayo matngal daw, adalan tayo iti may kaupat, nang yung kawas iti pan nakabalin. Tatangal daw kakabsat, adalan tayo iti duwang anapateg nga kinapudno, may papaniti in dwelling and in filling of the Holy Spirit. So iti nagbalin kakabsat nga, managtakrot, kan managbuteng, kan managdanag, dagiti disipulo ni Apo Jesus, dagiti nga kinapudno, iti adang yung palagip na kadakwada. Matakwatan tayo nga rod, iti daytoy nga adal, nga ni Apo Jesus, iti nang kawas kanya tayo, iti kababalin. Insagot na daytoy kakabsat, kadagiti adalan na, kinuray pa'y kada tayo itata, kat no adda iti kastaunay nga danag kan naribok nga mapadpadasan tayo, dagitoy kakabsat, iti napatig-unay nga malagip tayo. Kas kung na iti teksto tayo, idi mas sauna da ito, sinang-awan na ida, kat kinunana, awatan nyo ti Espiritu Santo. Ilawlawag iti kasuratan, no apay nga napateg, para kadagiti namati, nga awatan iti Espiritu Santo. Dahito nga ba nagkakabsat, iti masansan, nga saan nga pag-aadalan, iti unag iti iglesia, apay kakabsat, nagrikot kami, niya? Nagrikot nga pag-aadalan iti may papanit ti Espiritu Santo, ket masansan nga ilisyan, dagiti manursuro, gapu iti kinarikot na. Ngam iti dayto nga gundaway kakabsat, buksilan tayo man, iti kinapateg na, iti dayto nga kinapudno, ket no anya iti rumbeng nga panagrespondi tayo, iti panagtrabaho, ken panagtignay, iti Espiritu Santo, iti biyag, dagiti
namati. Aday ti duwa kabsat nga puntos nga intay adalan umuna, daytoy iti umno a kwalifikasyon gapo iti napateg a presensya na. Iti umuna nga puntos kakabsat adalan tayo iti may papan iti panagnaed. Iti Espiritu Santo kadagiti namati. Maadal tayo iti may kadwa nga puntos kakabsat nga daytoy iti umdas a kwalifikasyon gapo iti nananay apan nakabalin na. Mapantingor iti umuna nga puntos tayo kakabsat. Daytoy iti umno a kwalifikasyon gapo iti napateg a presensya na. Kakabsat na pateg daytoy iti ipalagip na kanya tayo iti talo nga napapateg nga banag. Umuna kakabsat palpasen na iti panagtrabaho na, may kadwa permanente iti panagtang na, kaniti may katlo pagsayaatan iti presensya na. Nagmayat kakabsat niya, haan nga narikot dagito nga adal may papan iti Espiritu Santo gaputawan sa bali nga pagpidutan tayo kakabsat no saan nga iti Biblia dagiti sawi ti Apo. Ket no basan tayo iti sawi ti Apo kakabsat iti Espiritu Santo iti mangilawlawag kanya tayo tapno iti kastanan anay iti pannaka adal tayo kadaytoy. Mapantingarot iti umuna nga puntos kakabsat. Palpasen na iti panagtrabaho na. Ket nasa uwen kakabsat nga uray pay gayam iti pamati tayo ket paset iti sagot iti Diyos. Okay? Grabe po no, even pala yung faith natin, it's part of God's gift kanya tayo. Sakbay-bay nga na isalakan tayo. Mabasa tayo kakabsat iti Efeso chapter 2 verse 8 to 9. Taga po iti parabor ti Diyos na isalakan tayo baban iti pamati. San nyo nga isalakan ti bagiyo gapo iti naramid yo. Insagot kada kayo iti Diyos ti pan nakaisalakan nyo tapno awan ti mangipasindayag iti daytoy. Amoy kakabsat, adu dagiti mangibaga nga iti pan nakaisalakan kano ket by works niya, trabaho kano iti tao dayta. Ngem do ibagang kanya nga saan trabaho ni Apo Jesus dayta amoyot kunada kakabsat. Oh, dadya aldaw nga inawat mo ni Apo Jesus, nagkararag ka, inawat mo iso na kas Diyos kan mangisalakan, dayta ket sika iti nagkararag. Dayta iti na imbag nga aramid mo. Nya, ang mga sabalit nagkararag para ken ka. Sika iti nagkararag, kaya nangarog nga sa uwan. By good works iti, pan nakaisalakan. Nga mamuyo kakabsat. Uray man pa'y gayam sakbay nga awatan tayo ni Apo Jesus, sa kas Diyos kan mangisalakan, insagananan. Nagiti paspasamang before na awatan tayo ni Apo Jesus as our Lord and Savior. And even that you faith kakabsat nga, da kanya tayo. Idi awatan tayo ni Apo Jesus sa kas Diyos kan mangisalakan iti biyag tayo. Ket paset iti sagot iti Diyos kanya tayo kakabsat. Manipod iti bigbigan tayo kakabsat nga kasapulan tayo iti Diyos iti biyag tayo. Managbasol tayo ket awan iti mabalin tayo tapno maragpat iti pannakaisalakan. Agingga nga imay kanya tayo iti naimbag nga damag. Agingga nga na ipakaawat kanya tayo no kanyat masapol tayo nga aramidan tapno matagikwa tayo iti pannakaisalakan. Amin dagitoy kakabsat ket paset iti sagot iti Diyos kanya tayo nga pannakaisalakan. Kuna na pa iti muna Corinto chapter 6 verse 11b, ngem naugasan kayo iti basol, naidaton kayo iti Diyos, napalintag kayon iti imatang ti Diyos babaen tinagan ni Apo tayo Jesucristo, ken babaen iti Espiritu iti Diyos. Awan mat kakabsat iti naisigit diya nga adda ti basit nga naramid yo tapno madalusan kayo. Awan kakabsat anya ko na toy naugasan tayo, naidaton tayo, napalintag tayo iti imatang ti Diyos, babaen tinagan ni Apo tayo Jesus, babaen iti Espiritu iti Diyos. Manipod panang bigbig tayo nga datayo ket managbasol aging gana inton mapantayon ton kini Apo kakabsat amin dagitoy ket paset iti sagot ni Apo Dios kanya tayo from start to finish san nagkurang iti Espiritu Santo mangilipas iti trabaho iti pannakaisalakan iti biyag tayo. Daytoy kakabsat iti umuna datay palpasen na iti panagtrabaho na iti may kadwa kakabsat permanente iti panagtaeng na. Kunana iti Romans chapter 8 verse 9b to 10, no awan ken kat Espiritu ni Kristo, san naka at tao ni Kristo. Ngem no agtaeng ni Kristo kada kayo, uray no natayen ti bagiyo gapo ti basol, si bibiyag ti Espiritu yo, agsipod ta nagbalin kayo analinteg ti imatang iti Diyos. Ay nakakabsat, naglawag. Kadagito nga bersikulo ako na no saan nga agtaeng kada kayo ti Espiritu Santo, saan na kayo nga kukwa iti Diyos. Okay, ngam do adda kanya tayo kakabsat, uray no matay tayo, taday tayo mat talaga nga bagi tayo, it's meant kakabsat nga matay tayo, group sa tayo nga bagi.
Okay, ngumduman pa'y kasta, aday ititad kanya tayo, iti Diyos kabiyag nagnanayon baba ni Espiritu Santo, kakabsat. Permanente, iti panagnaad kanya tayo ti Espiritu Santo, hangag lipas ilton matay tayon, hangag lipas na magkakapoy tayo, hangag lipas kakabsat no, dadag iti panubog iti biyag, no digat aging gana, nga dumanon tayo ito kiniapo, permanente dito, nga panagtaag na iti biyag tayo. Kuna na pa iti muna Corinto chapter 3 verse 16, awan duha-duha na nga muyo ada kayo ti templo ti Diyos, kat agtalinaad ti Espiritu ti Diyos kada kayo. Wow! Kakabsat, inaramid na tayo iti Diyos, nga templo iti Espiritu Santo. Permanente. Daytoy kakabsat, saan nga aksidente, saan nga kunkunwari, no di kat permanente, nga datayo nga anak iti Diyos, ket pagtataangan, pagnanaadan, when inaramid iti Diyos nga templo na. Kuna na pa'y kakabsat iti Efeso chapter 2 verse 22, iti pan nakikaisaken kwa na, maikamang kayo mat agraman digiti daduma, iti pan nakabangon iti may sa balay a pagtaangan ti Espiritu iti Diyos. Iti iglesia kabsat, kas may nga bagi, okay? Kat isu iti pagnanaadan iti Espiritu Santo. Daytoy nga panagkaykaisa tayo, ket makuna nga permanente nga pagtaangan iti Espiritu Santo kabsat. Saan nga naibasar iti kabalan tayo? Wenno saan nga naibasar no niya iti mabalintay nga maidadon kakabsat, no dikat gapulang iti asin ni Apo Diyos kanya tayo. Isungor kakabsat nga nagasat dagiti nasyon, dagiti pagilyan, nga bigbigbigan da nga iti Diyos, iti Diyos. Okay? Nga no da kakabsat dagiti small churches, daytoy iti agbalbalin nga ranyag kadagita nga luglugar. Tapno ma-invite dagiti tattao nga awan pa'y Kristo iti biyag na, kat makamamudamad ken Apo, iso nga agnanaad kanya tayo, wakas may nga iglesia iti Diyos, agnanaad kanya tayo kakabsat iti Espiritu Santo. Iso nga hanting agbalaw kakabsat niya, agduduma tayo mat iti naggapuan, agduduma tayo mat itawen, agduduma tayo mat iti panagbiag, ngam apay nga tanga, aday iti panagkaykaysa tayo. Nya, saan nga gapu iti kabaalan tayo di jay kakabsat, no di kat gapu, tagnanaad iti Espiritu Santo iti panagbabatan dagiti na mati iti Apo. Dagiti nga bersikulo kakabsat, kat sumagmamanulaang kadagiti adu nga pamaneknek, nga permanente iti panagnaad na kadagiti na mati. At dagiti mangibaga kakabsat, nga iti Espiritu Santo kat angas laang. Breath laang nga nagbalin nga bunga iti relasyon iti Diyos Ama ken iti Diyos Anak. At dapat dagiti mangibaga kakabsat, nga isuna ket puwersa laang. Agibasiran da kakabsat iti kina Diyos na. Ngamit iti dayto nga gundaway, bigbigan tayo kuma, nga iti Espiritu isu ket Diyos kakabsat. Ket permanente iti panagnaad na kadagiti na mati. Iti may katlaw kakabsat, pagsayaatan iti presensya na. At dadagiti na imbag nga maramid iti Espiritu Santo iti biyag tayo. Umuna kakabsat ket mangpatibkat. Kuna na iti Romans chapter 8 verse 26a, kastamit nga iti kinakapoy tayo, umay na tayo tulungan iti Espiritu. Naglawag kakabsat niya. Adda iti umay nga panagkapoy kanya tayo nga namati. Ngam sinut tumulong kakabsat, iti Espiritu Santo. No kasat no tayo nga mapagbalaygan, dagiti sulisog iti biyag. No kasat no tayo nga matapal, dagiti bibig tayo, no umay, dagiti riribok kakabsat. Nya? No kasat no kakabsat nga mapagbalaygan tayo dagiti duma nga panubok nga umay iti biyag. San nga darna iti riyaw tayo. Iti tumulong talaga nga kanya tayo kakabsat ket iti Espiritu Santo. Suna lang iti pagtaudan iti tulong nga kasapulan tayo. Iti Espiritu Santo isu iti mangpatibket. Iti may kadwa mangkaykaysa. Kuna na iti Efeso chapter 4 verse 3, aramidan nyo iti amin nakabawalan nyo amang taginayon iti panagkaykaysa nga ited iti Espiritu babaw iti talna ama magsinggalot kada kayo. Kas kunak tatay kakabsat, agduduma tayo iti kababalin, agduduma tayo iti kabaalan, at dadig iti pagpigsaan kad pagkapsutan. Ngam apay nga ta nga kaykaysa tayo wagdaydayo iti Apo. Awan sa balik kakabsat, nuhan nga gapo, iti tulong iti Espiritu Santo kanya tayo. Iso iti mamagkaysa kanya tayo, akas may nga iglesia. Nga pa'y kakabsat, iso iti mangipakaawat. Kuna na iti Romans chapter 8 verse 5b, dagiti agbibiyag kas mayanurot ti Espiritu, payturayan iti panunot da, iti kayat iti Espiritu. Nakakita tayo ban kakabsat iti may nga ubing, nga
Numan pa'y kayat nang aramidan iti umno, kay han nga mo no kasat no nang aramidan. Isong adda dagiti naganak tapno ilawlawag da kanyada, no kasat no aramidan, no anya iti rumbang nga aramidan, daytoy kakabsat kat agserserbi, nga wagas tapno dagito nga ubing kat maawatan da, no anya iti panunot dagiti naganak. Tadagiti ubing gamit kat agrugrugida pa lang iti biyag. Idinto nga tayo nga naganak kakabsat kat adun dagiti kapadasan tayo. Iso nga isuro tayo dagiti anak tayo, tapno maamuan dano niya iti kapanunutan tayo. Dayta iti trabaho iti Espiritu Santo nga kakabsat. Ipakaawat na kanya tayo no anya iti kapanunutan iti Diyos. Tapno iti kastakat amu tayo no anya iti rumbeng umno nga aramidan tayo. Tapno makapagtulnog tayo iti apo kakabsat. Sumaruno, mangibabat. Kuna na iti Romans chapter 8 verse 26b to 27, tadi tay ammo ti umno apan nagkararag. Ti Espiritu mismo iti mangidaw dawat kada tayo iti Dios kadagiti asog adi kabaelan nga ibalikas. Makita ti Dios tinanguneg ti puso ti tao. Ket ammo na iti pampanunutan ti Espiritu. Agsipod tay daw dawatan ti Espiritu dagiti tattao ti Dios kas pagayatan iti Dios. Makuna tayo matkakabsat nga nalayng tingog sawa niya. Ngam na may papanik ti panagkararag, no maminsan, adadagiti banag, adadagiti rikna tayo, adadagiti dadagsan tayo, nga saan tayo nga kabaulan, nga yabkas iti matang iti Diyos kakabsat. Adadagiti kapadasan tayo nga kakabsat nga, nagrigat tayo nga ibat iti sao iti matang iti Diyos. Kat kadagiti nga gundaway, isuro na tayo iti Espiritu Santo, tapno mo tayo iti agkararag. Actually kakabsat, isuna pa yan, iti mangibabaad kanya tayo. May it be thanksgiving, lament, or desperation. The Holy Spirit is able to interpret it as prayer to the Lord. Kat sapay ko ano tayo masarakan iti apo nga dumanaya, muno rominiklamo. Tadintugat iso itilinaon ti kararag tayo. No di kat pasig ko makakabsat nga panangapresyar iti kinaimbag, iti Diyos, iti biyag tayo. Iti sumaruno kabsat, mangisagot. Kuna na iti 1 Corinthians chapter 4 verse 12, na duma-duma akita dagiti na espirituan as sagot. Ngem isumat lang nga espiritu iti mangted kadagitoy. Kabailan nga mga saba, mangisuro, managtulong, manangaasi, manangited, mangbalakad, anyaman dayta kabsat nga kabailan wenno sagot nga naited kanya tayo. Amin dagitoy ket inted iti Espiritu Santo kanya tayo. Isumaruno kabsat manggwardya. Kuna na iti 2 Timothy chapter 1 verse 14. Babaan ti bilag ti Espiritu Santo agtang kada tayo, salwadam anay imbag dagiti natanok abanag anay talagken ka. Apay nga takabsat nga dagiti mabasa tayo iti Biblia, mangmangag tayo nga mensahe, apay nga nga maimulmulay ti panunot ken iti puso tayo daytoy. Nya? Apay nga takabsat nga malagip tayo pay dagiti Sunday school lesson tayo idubing tayo. Gapu iti panangtulong iti Espiritu Santo nga magwardyaan. Digito nga sa iti apo nga naimula anya tayo. Nagpateg kakabsat iti akam iti Espiritu Santo iti biyag digiti namati. No sana tayo tulungan iti Diyos. Nga magwardyaan digito nga sa una nga may mulmulay iti puso tayo nga manggagan tayo. Awan serserbi na amin digito nga panaginadal tayo iti sa iti apo kakabsat. Lumabas lang nga oras dito kanya tayo. Ngam no adda trabaho ti Espiritu Santo iti biyag tayo, magwardyaan daytoy. Isungurod nga every dumngeg tayo kumay ti sao iti apo kakabsat, I pray nga day time tayo nga lukatan tayo dagiti Biblia tayo nga for reference dagiti babasbasa makikita tayo iti PowerPoint. Wenno isurat tayo dagiti puntos tapno iti personal quiet time tayo, masubyan-subyan tayo mutlaan ket maadal tayo at adda nga magwardyaan dagiti sao iti apo nga may lamlamang kadagiti puso tayo. Nya pa'y kakabsat, maudi mangselyo. Kuna na iti Corinthians chapter 1 verse 22, iso tinangikabil ti marka akukwa na kami, ken iso tinangted ti Espiritu Santo iti puso mi, akas talged, ti amin nga ipay na kada kami. Kakabsat dayto iti senyales nga kukwa na tayo iti Diyos. Tinagikwa na tayo iti Diyos. Nusubyan tayo iti biyag tayo kakabsat, nukitahan tayo iti napalabas tayo, mabalin nga siludsudan tayo, anya nga tama, nga iti gapuna nga pinili nak ni Apo Diyos, nga tinagikwanak ni Apo Diyos. Malapit ka kabsat, awan ito uri, may isang, may kurit tayo, nga dahilan, no apay nga pinili na tayo ni Apo Diyos, nagtaod lang iti bagi tayo.
Iti Diyos lang tinangtad kanya tayo iti dahilan. No apay nga bilyan na tayo kakabsat. Gapo iti parabor na. Gapo iti asin na. Gapo iti panagayat na kanya tayo. And now, into the ito nga selyo, Espiritu Santo, kat santon pulos nga mapukaw. Hangag kamali iti Diyos. Amen. Kat hanggang nagkamali, iti pinili na ka. Iti pinili na. Tapno balin nga, anak na. Tapno mawayawayan, tapno mapakawan. Tapno maikan, iti biyag, ngagnanayon. Dahito yung kakabsat, iti nagapuanan, iti Espiritu Santo, iti biyag tayo. Aday ti may sa kabsat nga ilustrasyon nga nabuyag ay iti YouTube nga mangilaw-lawag kanya tayo. Iti kinapateg na iti panagnod iti Espiritu Santo iti biyag tayo. Aday dito yung kakabsat iti may sa nga working gloves niya. And dito nga working gloves kat na iti senyo dito itapno agtrabaho. Ket no ibaon ko kakabsat nga bagkatan na daytoy Biblia. Okay? Anya nga ta iti mapasama. Siguro, mabalin ka nga ibagam nga, dahito nga, working gloves, kasapulan na iti encouragement, tapno, mabagkat na tayo Biblia. O sige, gloves, kayam dahita, bagkatam man tayo Biblia. Okay? Papigsami tinakam na. Napintas ka, napigsa ka, kayam dahita nga bagkatan dahito Biblia. Anya nga tayo iti mapasamag kakabsat. Wino malapit ti kailangan na dahito nga gloves kakabsat, ka training, wino discipleship. Okay? Isuram-isuna, dahito imam, ikulpimlaan, tapno iti kastakat mabagkat mo, dajay, Biblia. Wenno iti kailangan na dito yung kakabsat kat fellowship. Kadwa, dagiti adupay nga, gloves. Tapno iti kastakat maparigta, maparangrang iti, ragunang, aramidan iti trabaho na nga bagkatan dajay, Biblia. Wenno malapit kakabsat iti kasapulan dito nga gloves kat commitment. Nga masapul na iti kararag, masapul na nga ididikarmanan iti biyag na, masapul na nga agparintumang, agluwalo, agpabunyag. Tapno iti kastalang kakabsat kat maaddan isunay iti kabaulan nga bagkatan. Wenno aramidan iti nakaidisinwan niya dadya pang trabaho kakabsat. Anya nga tayo iti mapasama. Nag-obvious mat kakabsat niya. Awan iti maramidan na dayo nga gloves. Aging gana nga iti maysa nga si bibiyag nga ima kat ikabil na iti amin. Nga ima na, entero nga ima na iti dayo nga gloves, takno iti kasta, kat aramidan na iti trabaho na, nga bagkatan dito nga Biblia. Amoy kakabsat, laksid iti kaadda, iti Diyos, iti biyag tayo, awan iti kabaalan tayo nga aramidan, wino agbiag nga na espirituan, wino na Diyosan, iti matang iti Apo. Babaon lang iti panagnaot, iti Espiritu Santo iti biyag tayo, nga maaramid tayo no anya nga talaga iti nakaidisenyuan iti tao. Dadya pa nakaydayaw iti Diyos. Laksid iti kaadda iti Diyos iti biyag tayo kakabsat. Awan. Daytoy. Awan iti kay papananawan iti maramidan tayo. Uray pa yun. Dati encouragement, dati discipleship training, dati commitment or recommitment. Uray adapay kakabsat. Dadya makon ko na nga fellowship. Awan iti sirsirbina. No awan. Iti kaadda iti Diyos iti biyag tayo. Naadal tayo nga kakabsat nga iti panagnaad iti Espiritu Santo iti biyag tayo kat adda dagiti maramidan na. Umuna kakabsat palpasan na iti panagtrabaho na, may kadwa permanente iti panagtaag na, kiniti may katlo kakabsat pagsayaatan iti presensya na. Kat iti imbaga ni Apo Jesus, awatan nyo iti Espiritu Santo, kat nasa awan kakabsat, di may kadwa nga puntos tayo, nga dahito iti umdas a kwalifikasyon, kapo iti nananay, apan nakabalin na. Winudajay, panang puno iti Espiritu Santo iti biyag tayo. Napateg dahito kakabsat, ta ipalagip na kanya tayo, nga da iti nalawag nga bilin. Kuna na iti Efeso chapter 5 verse 18, di kay agbarbartek, ta isot pakadadaulan nyo. Ikagumaan nyo kumakidi, nga agdaang kada kayo iti Espiritu. Nako, nadakamatan nyo pa nagbartek kakabsatan nyo pa nga i-off the giti videos yun. Nya, iti puntok dito yung kakabsat kat dati ikagumaan nyo kumakit di nga agtaan kada kayo iti Espiritu. Tano, lang na lasagan kakabsat nga tarigagay tayo iti panpanagan tayo. Anya ko na toy, isot pa kadadaulan tayo. Iti rumbang aramidan tayo kat ikagumaan tayo kumakit di nga agtaeng kada tayo iti Espiritu. Iti kay batugan na kakabsat, iti panang puno, iti Espiritu Santo kanya tayo, kat dadya panagturay, wenno panangimaton, iti Diyos, iti biyag tayon. Saanan nga da tayo iti Diyos, iti biyag tayo?
Kasda nakarumatan nga kabsat. Nung naman minsan, kasdya iti mapaspasama, kapay nga ko na. Tagamin, dagiti lang kaya tayo iti aramidan tayo. Dagiti lang ang komportable kanya tayo iti adda nga, itultuloy tayo nga aramidan kakabsat. Ngam no inaramid tayo iti Diyos nga iso iti Apo, mangituray kan mangimaton iti dayto nga biyag. Saanan nga daji kikiyat tayo lang, no diket daji pagayatan iti Diyos iti adda nga mangidalan kanya tayo. And if we take this verse in context kakabsat, iti verse 17 kunana, di kay nga rod agkunkuneng, amon nyo kiti ti kayat iti Apo nga aramidan nyo. Hence, kakabsat, being filled with the Holy Spirit, is God's will. Dahil pagayatan kakabsat iti Apo, dahil panang puno iti Espiritu Santo. Saan nga may isa kadag iti pagpilyan, no di iso lang na talaga iti pagayatan iti Diyos, dahil mapuno tayo iti Espiritu Santo. Di saludsod. No. How? How can we be filled with the Holy Spirit? Umuna kakabsat, diyo pagliddaangan. Kuna na iti Efeso chapter 4 verse 30, ket diyo pagliddaangan ti Espiritu Santo ti Dios, ta isu ti marka ti Dios iti panang tagikwana kada tayo. Maysa pamatalged adumteng to ti aldaw a panang waya-waya iti Dios kanya tayo. Maysa nga rod kakabsat nga karit kada tayo nga namati, nga adda kumakanayon iti naornos nga relasyon tayo iti Dios ken iti sabali nga tao. Panagpipinarigta, panagtepel, panaganos ken panaginayhat. Tapno iti kastakit saan nga gliddaang iti Espiritu Santo agnanad kanya tayo. Nasayat kumatirasyon tayo iti Diyos ken iti pada tayo nga tao. Iti may kadwa kabsat ket diyo depdepen. Kunana iti 1 Thessalonica chapter 5 verse 19, diyo depdepen ti Espiritu Santo. Okay? So naglawag ka kabsat di puntos tayo niya, diyo nga depdepen. Diyo nga pagliddaangen, diyo nga depdepen. Nubasaan ti pakabuklan iti teksto, may rakad da ito'y kakabsat, iti panagkararag, panagyaman, panagadal iti sa iti Apo, panangganting iti pagayatan iti Diyos, dagito'y kakabsat iti kaya nasa uwen, datay haan tayo kung mga dapdapen iti Espiritu Santo. Iti Espiritu Santo kakabsat, kat kanayon nga agtignay, kadagiti agad-adal iti sa una. Why? Because the Holy Spirit inspired the writing of the Bible kakabsat. Kanya? Kaya nasawan, tulungan na, lahulawagan na, tapno di kastakat, amu tayo no kasatno, ngahan nga madepdep, iti Espiritu Santo, iti biyag tayo, kastamati, iti Apo. Kiniti may katluwa kabsat, diyo sukiran. Kuna na iti Galatia chapter 5 verse 16, tayo itiket ko nga sa uwen, ituloy yo, iti paidalan ti Espiritu, kat diyo pagustuan, iti tarigagay, iti kinatao yo. Ti panagpaidalan iti Espiritu Santo ket isu ti kang runaan nga wagas tapno dumakkel tayo iti pamati. Masapol nga magnatayo babaon ti tulong ti Espiritu saan ket nga panang pagusto ti nainlubungan wenno nainlasagan nga tarigagay. Kakabsat kasano nga mapuno tayo iti Espiritu Santo, di tayo ko mga paglidlidangan, di tayo ko mga dapdapen, ken di tayo ko mga sukiran. Naglawag kakabsat kadagitoy nga kasuratan. Nunya iti rumbeng nga aramidan tayo akas namatitan iti Apo. Tapno makapagtultuloy tayo kakabsat nga agyaga pamadayaw iti Diyos. Di gito'y kumay iti rumbeng nga aramidan tayo. Numan pa'y kakabsat addo. Ken adda dagiti panubok, addo dagiti panakay dadanes, addo dagiti kompromiso nga umay iti panagbiag tayo. Pilyen tayo latta ko mga kakabsat nga padayawan iti Diyos. Babasit man, dadakkel man nga udang iti panagbiag tayo. Di tayo kumapadasan nga sukiran iti Diyos. Iti panagsao tayo, iti panagpanunot tayo, iti panagtignay tayo, iti panagrelasyon tayo, iti sabali nga tao kakabsat. Kanayon tayo kung mga panunutan, anya iti makaited pamadayaw iti Apo. No day tinaamuam. Okay? Kat amom nga no ibagam day tayo, kat pakadadaalan dagiti tao, iti galikmod mo. Pilyam kuma iti panagtepel. Pilyam ko mga aramidan iti pagayatan iti Diyos. No kastauna iti ungat mo. Kadhaan mo nga mairwar kakabsat niya. Nuhan kita di panagbugtakan, panagdadael. Okay? Da kumadya di panagtapel tayo kakabsat. Let us choose to say the right words. Tapos iti kastakit, uray pa kadigitoy nga gundawa iti biyag tayo, katahan tayo nga madipdep, mapaglidang kan masukir iti Espiritu Santo nga agnanaed iti biyag tayo kakabsat.
Iti may sa gundaway kat naawis ni D.L. Moody. Mga agsao iti may sa nga kongregasyon kakabsat. Kat sinuludsod na dagiti adda sa jay. Okay, nangala iso na iti may sa nga baso. Kat kuna na, kasatno nga tanga may kat iti angin na iti ito nga baso. Okay, so ado dagiti simong bat. Ado dagiti panunod kakabsat kat may sa nga lalaki tinangiryaw. Mangala ka iti may sa nga vacuum tapno iti kastakot sultupan na dagiti angin nga adda iti data. Una giti dayta nga baso. Ngam ko na ni D.L. Moody, delikado, mabuong daytoy baso no aramidon ta dayta. Kita mo yung kakabsat, adu pa dagiti nangag na nga suwestyon, no kasat no nga may kat dayangin, ayin ti una giti glass kakabsat. And then finally, inted na iti sungbat. Nangala iso na iti may sa picture nga danom, katimbukbuk na daytoy, ayin ti baso kakabsat, kat itan, awanan iti angin na iti daytoy nga baso. Kakabsat, babangit daytoy kat inlawlawag na. Nga kadagiti na mati, saan nga pwersaran nga may kat amin nga sigod dagiti madi nga aramid tayo. Dagiti agsisinumbanger nga basol tayo kakabsat. Iti kasapulan tayo kat datay panang puno kanya tayo iti Espiritu Santo tapno voluntaryo nga may kat dagito nga pagkapsutan kan dagiti basol nga adda kanya tayo kakabsat. Let us be filled with the Holy Spirit. Nagmayatan kakabsat, nga makita nga dagiti anak iti Diyos, kat sandan nga maysa kadagiti agtaytayapay lang iti weteng. Nagmayatan nga makita kakabsat, nga dagiti anak iti Diyos, kat awanan iti at-atang iti unag ti balayda, tapno mamati da iti swerte, mamati da itaan iti panangipay iti Diyos. Amen po ba? Nagmayat nga kitaan kakabsat, nga hindi pagkiwaran iti madyong, kat awanan dagiti Kristiyano sa jay, dagiti pagpipinaltikan nga bra, kat awanan dagiti Kristiyano sa jay. No di kat addadan nagtaltalag iti panangipaay, iti Diyos kadakada. Nagmayat nga makita kakabsat, nga iti unag iti iglesia, kat awanan dagiti mamartay, kanya kakabsat. Tad addan nga insurrender dan iti biyag da iti Apo, kat ininot nga balbaliwan ida, iti Diyos baban iti panagnaed, iti Espiritu Santo iti biyag daw kakabsat. Sapay ko bayad iti inaldaw nga panagbiag tayo, kas may isang Kristiyano, pilyan tayo kumakanayon kakabsat, nga mapuno iti Espiritu Santo, dahito nga biag tayo. Let us fill our hearts with the Word of God. Ano dagiti negative, dagiti bad news kakabsat nga umay iti biag tayo. And what do? Let us fill our hearts with God's Word, with the hope, with the comfort nga masarakan tayo, manipod kadagiti sao iti Apo. Sakbay nga nagsubli ni Apo Jesus kakabsat, imbati na iti talged kadagiti adalan na. Kinuray pa'y kada tayo tata, iti talged nga iti kaadda ni Kristo kadagiti namati. Naipalagip kada tayo, iti dayto nga mensahe, iti dayto nga tiyempo kakabsat, nga kastaunay iti panubok nga mapaspasaran iti biyag tayo, kinuray pa'y iti mismo nga pagilyan tayo. Dakkel nga panubok kakabsat, iti adda nga naglasatan, dagiti na duma-duma nga ili iti Pilipinas, gapo iti agsasaruno nga bagyo nga imay. Saan nga manamnama, iti kastaunay nga layos nga imay nga nangideb iti biyag, nang runa dagiti nakapoy kan dagiti na inosente nga paset iti komunidad. Nakalidlida nga kabsat nga panunutan nga bayat iti panaginan nato iti rabi, ket adda, wen kakabsat adu dagiti kalyan tayo nga handang mo, no niya iti pagturugan da. Dakkel nga saludsod, no anya nga tayo iti maramidan tayo, tapno may pakita iti panakipagrikna ken panang tulong kadakwada. Pacheckmat kakabsat nga saan nga aksidente nga naipalagip kanya tayo, itinted di Apo Jesus nga pamalagip kadagiti adalan na, iti gundaway nga mabutbuteng da, mamamag da, ken marigrigatan dalaunay iti kasasada. Dagito'y kumanga mensahe, tagtultuloy nga ipakamu tayo, tapno mang silpo, itinamnama kadagiti kailyan tayo, nga lumaslasat iti nakaro nga peggad. Nga iti presensya ni Apo Jesus kat nangyag iti pamindisyon, nangibati iti pamaneknek, nangimando iti paubra, nangikawes iti panakabalin. No tarigagayan tayo nga talaga kabsat nga tumulong kan makipagrikna kadagiti kailyan nga napukawan kan naapektaran, di tayo kumanga ilimad dagiti nga kinapudno. Kat may isa tayo kumakadagiti paaramat iti Apo tapno ipakamu dagiti nga kinapudno. Han tayo nga marikod kakabsat iti mabalin nga aramidan iti Apo, nulakot agtulnog tayo kenkwana. Umdas kumadagituyan kakabsat nga kinapudno, tapno di tayo agsardeng agtalag iti kaadda ni Apo Jesus iti biyag tayo.
kakabsat, iti dayto nga gundaway. Pacheck nga, haan nga nailimad kanya tayo, iti paspasamak kadag iti kabangiba nga pagilyan tayo. Kat makita tayo kakabsat, kasat numat iti rigat da. Kat awan iti sabali nga maramid tayo nga permanente, nga makatulong kanya da no saan nga dati panangipablaak tayo kuma iti sao iti Apo. Umuna agbalin tayo nga ranyag kanya da. Agbalin tayo nga silaw. Kinagbalin tayo nga mga timag iti Diyos nga mangipakamu kanya da iti sasaw na. Iti kinapudno nga mabalin, posible nga kabsat nga maragpat na iti panakaisalakan, kas iti panangisagot kanya tayo iti Diyos. Sapay ko mga kabsat, tayo iti kaadda ni Kristo iti biyag tayo, kat kanayon nga mabigbig tayo. Tapno umayman dagiti panubok iti biyag, umayman kakabsat dagiti rigat, addaman dagiti dadakkel nga panubok, nga ipalubos iti Diyos nga mapasaran tayo. Agtalag tayo lata kakabsat iti panangipaay, panangidalan, panangiturong kanya tayo ni Apo Jesus, tapno di kastakat saan tayo umibad iti pamati tayo. Dahil man lang kakabsat iti mensahe nga kahit kung ibingay kanyayo, at sapay ko ma, dahil graduation tayo. Makuna graduation ta may kaupaten. Okay? Kat adda iti napidot tayo nga napapatig nga adal nga maramat tayo iti panagbiag tayo. Yaman nakakabsat, tultuloy nga panangkadwayo kat agkikinita tayo mandan to next week para iti baro nga serye nga lokatan tayo iti nga service tayo. Thank you so much po. God bless us all. Managayat kan ba na nga siya Diyos sa mami nga nailangitan apo, yaman kami manunod Diyos city. Neto apo nga gundaway, o apo tinted mo Diyos nga gundaway apo tapno Lord, may daydayo manunod Diyos tinagan mo apo. Laksid nga adu apo dagiti may bagaw apo nga lapad o apo awan iti nagbalin nga tubang tapno Lord siya kat may daydayo iti dayto nga gundaway. Yaman kami dore pa Diyos iti mensahe yung Diyos nga encountered iti bawat may sawa po Lord, may tultuloy po nga mapadayon tinagan mo at kadiyo apo aramatan mo Diyos iti biyag iti tumunggal may sakada kami ang runano Diyos dagiti nagbaybuyaw apo iti dayto nga aramin bendisyon na mo apo iti bawat maysa maging iti naramat mo nga dipan mo i-bless mo mato Diyos iti biyag na apo. Maminsan man no Diyos Lord, may kami apo iti sangwanam apo ang runano Diyos iti napasamak manan ngono di malyasa to apo Lord, bagyo iti dayto yung Diyos nga pagilyan no apo kararagmi dagiti amin na apo nga nasalanta. Maminsan man no Diyos siya kadi apo iti bumalait kadakwada o apo kita mo Diyos iti biyag nagito yung apo nga tattao kat itid mo kadi kadakwada o Diyos iti kaasim ken panarabay mo o apo kadakwada o apo. Bless mo iti bawat maysa o apo. Panagpapatuloy mi o Diyos sa may daydayo lat kadiugad iti nagan mo apo. Kat Lord italek mi ugad iti biyag miking ka iti amin mi o apo talag mi tinendaklan nga imam. Kat bless mo apo ti bawat may sakang runan o apo dagiti amin nga kasapulan iti pa nakapaimbag kuma nawatan mi nga sikalat na iti Diyos nga mga gasmi apo han nga nagbalbalag hindi ken itatawa po. Maminsan man ano apo sikaw gad iti may tanok iti bawat may sakada kami apo. Agyaman kami o God sapay kumatad ka na tayo amin ti parabor na po Yesu Kristo iti ayat iti Diyos kandag tultuloy pan nakikadwa ti Espiritu Santo na iti may misangan Diyos iti talwa persona iso kumalatat agtultuloy nga mangidalan nagtultuloy nga agari nagtultuloy nga mangiwanwan kan nagtultuloy nga mangbendisyon iti bawat may sakada tayo. Iti nga po iti sangsang kamay sa tararagmi itinagan na po mi nga Jesus kaniso nga nang isalakan kada kami kat kunami. Amen.